Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Masuti tikapeza ena aliko kuku. Koma khalekhaleni tinadzamva kuti Peter Sambo wachoka kwa Prophet Shepherd Bushiri. Yes. How? Munthu otokutengani kuchokera ku Blantyre kupita ku South Africa kuli wakupatsani ntchito chilipo chinthu chosatha dziko lapansi mukuvala masuti chilipo chosatha koma suti sikuyenera kuti izitha mwachocho anatenga suti masuti munatenga. What happened? No, it wasn't a very big difference. It had to do with my mene ndimamfunira Mulungu ndisaname pano mpagulu ineyo sina mpeza kumeneko kwa Bushiriko. Ayi sina mpeza kusakasaka kwangaku. In as much as that man is a man of God, I will tell you that one thing. Ndipo in his capacity as a prophet usanseverete adzakuyalutsa ndizo mwe umachita kuchipinda kwako. That's how God blessed him, right? Komano chimene machifuna ineyo sinachipeza. Mafuna ko chani kuti ndati mukamasaka Mulungu palibe makulozera nde ineyo sinampeze. Ndi ndakalusaka atu. Koma mukunena kuti munthu uyo osamseweretsa akhoza kukuyalusa, akhoza kuuza zimene akuona. Ndi mphamvu ya Mulungu imene ikupanga manifest kudzera mwa munthu uyo. Ndiye Mulungu uyo ameneyo ndiye mwampeza pamenepo. Mulungu wake nduti wakumwamba dzina lake nda mphambe leza chiuta na malenga amene analenga zonse komanso kuli alamu mwemo ena amati chani ndi ndikuti amene ndidzampeze ndikudziwa kuti zina lake ndi Yehova. Koma Yehova osandilozera tikumane awiri kapena ndilowe m'Baibulo. Tawani ndisanafusa zimene ndifuna kufusa apa mwina liyakhidwa ndisana veje. Kodi anampanga introduce Mulungu kwa Abraham anali ndani? Anali Mulungu. Anampanga introduce Mose kwa Mulungu ndani? Anali Mulungu. Chitsamba chikuyaka. Tsopano chimatengera Mulungu yemwe Yesu andipanga introduce yekha zipange introduce waine. Until I get that encounter. Koma no, we should not take that literally. Nangani mudiko timbanzo muzachita kuona chitsamba chikuyaka Mulungu ali ndi njira zosiyana zokumanitsirana iyeyo ndi munthu. Ena amagwa pa bulu, ena amaona chitsamba chikuyaka, ena amangolota maloto, ena amadzera kudzera mwa anthu. Ngati ine pano kukutumikirani inu nkumvetsetsa nkukakumana ndi Mulungu. You don't have to wait kuti Mulungu wenu ufuna andipeze panopo ndimudziwe ndekha. Atsogolere ndati ndayenda ndazibusa ngati ambirimbiri. I've interacted with Prophet Bushiri. I've interacted with Apostle Maletembewe. I've interacted with Bishop Simama very closely. Pastor Esau Banda very closely. On Sehotu, they're men of God, and I'm telling you from the bottom of my heart. Komano ndati chimodzi ndikuchifuna is that personal encounter. Musandira nkhule kuti Mulungu nduyo. I keep on repeating that. Why I'm saying that? Chifukwa Mulungu akaza kupangani introduce kwa iyeyo akulu simuzafuna so winatu. You won't ask for anything. Lina nena Bible kunena kuti kodi akadzabwera iyeyo you will not need anyone to teach you anything. Nkhoswe yonse moyera anatero za kugwira ntchito ku nyumba zowulutsa mawu izi ndizi zili mkati mochitika. Ndi pamene ndikhupira maambiri amadzaona kuti wayamba kuimba nyimbo, watulutsa nyimbo, komanso pa nthawi yomwe zinadzaoneka ngati kuti kwambiri kutsamira kwambiri kunkhani za Chikhristu kapena za chipembedzo. Sindikudziwa kuti moyo wako unayenda bwanji kuti uwolokere ku magawo amene wa moyo. Life yako inayenda motani? Munthu aliyense amafuna Mulungu. At a certain point it balances up your life. Okay. Ukapanga izi kuchita izo komano at a certain time umadzafuna kachipembedzo kena kake ena ndi Wasilamu ena ndi Kristu ena ndi majani. Komano you just need spirituality pena pake to balance your life. Okay. Nde chaka chimene cha 2001 pane ndina kumana ndi Apostle Maletembewe Calvary Family Church. Amenenso in the later years anasanduka apongozi anga.
nkhani uyati kambeka izazo kumana ndiye ndiye amene ajaonda mana ndidziwitsa nozopemphera chifukwa sindingadzifuna. Okay. Sindingamudziwa mulunguyo komano tinabadwa banja la chani la chipembedzo. Yes. Nabadwa CCP. Koma after kuchoka ku 101 kukatsegula CFC radio. Mpamene ndinadziwa chilungamo chake kuti yayi khala ngatiro chipembedzo chimene adzenda chonchi. Okay. Mene adzenda chonchi mpamene ndadzasanduka no kukhala no Mkhristu no wenweni. Okay. That was 2001. Ndithu. Ndi over the years panopa sindimaluwa chalichi. Okay. Zantengera nthawi ndithu. Chifukwa chokuti munthu ukamakula. Mene kuti mulungu ndidziwe wekha. Osara dziko lozera kuti ndiuyo ayi. The moment ndidzanene kuti ineyo ndikuimba so gospel dzakhale kuti mulungu amene ndikucheza naye tadziwana tamvana ine tiri kukuzana achikhaza kuti mulungu ndiuyo ndikuzani ndakulakwirani and ndakhala ndikuzidwa all my life kuti mulungu ndiuyo. But as I grew up ndikamakhala panopa ndimadziwa kuti mulungu ndi mmodzi koma no ndimudziwe ndekha. Actually, I did theology as well. Kufa zozama zakumwamba zikhala zikuveka zikuzisa. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.